Jangme Chikloni Final Kebani Dokmukai Thialong Karbi Anglong Women Justice from Dokmuka Arop and Chipatir Ponsi International Women Day Katalondon Lapen Bangso Mai Long Amai Pi Nilimai Tirang Pi Pen Mai Pi Ang Hoi Ingni Ponsi Kiching Pen Kijut Anta Ing Sam Jin Pen Mai Pachun Ponlo Lapen Bangso Mai Long Aluhi Aman Peng Pen Chitong Dun Sang Pi Alina Rong Parpi Advocate High Court Kuhati Pen Lapen There Manop Terang Jumbali NGO lapen Ari Sang Hotum Chitong Dunsi Mai Along RD Dojot Lam Themate Suarlo Jakong Katar Jak Tekjia Pan Bidi Sore Chetan Chimun Tikangsi Ing Samjin Pen Mai Pachun Pon Lapen Bangso Amai Along KAWJF Ahin Pen Dog Mukai Thialong Ningkan Kepen Aprang Lapen Non Anhan Kachu Jordan Bom Ni Marli Tumapanta KAWJF Ahin Pen Ningkang Sampen Peko Ipak Pak Pi Pajir Ponsi Alang Litum Apan Chojor Chulang Amo Along Sorlo Tumapan Ansu Se Paprang Don Tek Jiapan Pura Kero Kipipon Lalu alang tumke bang provide ni tumke pausa be nangrap ha langsung tumka doping lo pani pen cekak dah ka hola song thong lah ki doping lo la ini nangi tum peni ki pi mati kongchun bang pisela terang ti vaido la pente sel pendeng atumalang itum nachi tong dun secretary president la pente la dak jitu dok muka ni tum branch tum kame office bel la pen talon pon lo la pen pini la dak dok muka hawar nilitum Karbi Anglong Women Justice Forum a branch pen ke patir pipon la dak la bangso arani ke thi ke talon along penangan arlo sumara tum dolo sarpi sarpu dolo korte apurun dolo tay apurun dolo bong mumara tum ta dolo tepon sita ongdung atum nang kacitong te nang kacitong dun thek the tum to ta hai peni pena asai dokok ta hai balang tum kenang sot akam kache klem dokok ta hai tepon sita alang litum aphan nili kachone rikang tung la bangke soarlo atum an ke isinat lo ladak dhorom ave khai ave jati ave aki ave akelok ave aker ave alu sop lo tang te kato ave aki sung ake boy anta isinat lo lasi la soar ni abang cicini pen pini ya ni son muneng aning kana bang alang letung nang kacitong dun et thekjia phansi nili Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee ahin pen kachinengli pali ponlo nang letung media atru pen acha isi women justice lebong ke solo sopan ya kerai komasong lo terus kadang anu cipadu metang mandang teng ni de ni la sigi pudam jalam ke pakai dia lo soto make ni komalo ke ceng sikila mo penda ni ke thanla ni bang lam ke jang tara sigi ni komalo ni kupilo ke nanji kai ni no mu chichi ni nanji lalu ni komalo ni non ni phan madu ke nang justa na justa me nang ni malo pude thanu phekni nang ni phata na justa me nang ni ta thanu phekni acha ko ni thanu phek ni komalo pude matha dingji thanu phekni ati nang ni kupilo ke nang si lalu ini tanggung sini pude anton tamil lagi cengsi non ini bang ibu dan si bang ke ini Karbi Anglong Hindu sobat se sopen di highest lo sexual harassment survey ate bangke ini tuh mau ke cici mana cini dulu mah jadi survey satu apa nama ke lalu Karbi Anglong Hindu sexual harassment mah jadi osmar ke ciki ding talo osmar pudet kali lo sopan sexual harassment ke Karbi Anglong Hindu highest ke kalau tribal angkong pendak itu Karbi tuh mah Hindu highest ke poro lagi awareness cibi nih itu kan cepare nangko non social NGO Jambli NGO tumdo non kar justice forum baido tumdo sob tum pen awareness cibi lo te tum kan cepare pono ate usumar tum cibi pon pai pon